Gwasanaethau Cyngor sy'n deg i bawb. Cyfle i rannu eich profiad chi. Bob dydd rydym ni gyd yn defnyddio amrywiaeth eang o wasanaethau lleol. Cofrestru genedigaeth, ysgolion, gwersi chwaraeon, gwasanaeth ieuenctid, cefnogaeth ymarferol i deuluoedd. Cefnogaeth i busnesau lleol, gwasanaeth buddsoddiadau, canolfan gyswllt galw Gwynedd, cynnal a chadw lonydd, trafnidiaeth cyhoeddus, llwybrau cyhoeddus a llwybrau beicio, gwasanaeth ailgylchu, canolfannau hamdden, gwasanaeth llyfrgelloedd, cefnogaeth i bobl hŷn. Ydych chi'n wynebu'r rhwystrau wrth ddefnyddio gwasanaethau'r cyngor? Ydych chi'n cael eich trin yn deg wrth ddefnyddio gwasanaethau'r cyngor? Bydd profiad personol pawb o wasanaethau lleol yn wahanol. Beth tybed yw eich profiad chi? Dwi'n ofalwr i fy mam a heb llawer o amser i wneud fy ngwaith ysgol. Dwi'n methu clywed digon da i ffonio galw Gwynedd, a ddim digon hyderus i ddefnyddio gwefan y cyngor. Tydw i ddim yn dreifio, a does dim dewis o amseroedd bws i allu cyrraedd fy ngwaith ar amser. Mae'r biniau a chart ailgylchu yn rhy drwm i mi ei rhoi allan ar gyfer y lori. Dyda ni ddim yn teimlo'n gyffyrddus yn nofio gyda'r pobl ifanc yn y pwll hefyd. Does dim llawer o ferchaid yn gweithio yn y maes hoffwn i weithio ynddo. I lenwi'r holiadur, ewch i www.gwynedd.llaw.cymru /ymgynghori. Helpwch ni i wneud yn siŵr fod gwasanaethau Cyngor Gwynedd yn deg i bawb. Diolch yn fawr.